24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 21 02 òf bishita cutsandcurves dot com pa mas informashon i oferta di membresia. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Set bo berdura menta tren pan Bin bek anochi pa dal un pizza Promi mi bai dos cookie pa hiba Awoki na Subway Fresh every day I eating me Subway Me Subway Nos ta come dushi, nos ta come bon Nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, bon bini na 90 Grado, un bon siman na tur bosonan. Awe nos ta 3 di augustus, un djaluna, un dushi comienzo di siman na bosonan y nos tambe t'ey un bes mas akinan via bo canal di 90, Canal 90 y tambe live stream di Facebook y YouTube page di Canal 90. Cu bo por subi awor aki riba nos Facebook y YouTube page, pa asina bo tambe por mira visualmente tur nos noticianan. Mi nomber ta Jenny Ray Derks, recordando bo tambe cu bo por message mi na 568 9000. Nos t'ey tambe riba cable canal 432 y follow nos ariba tur nos social media. Ata aki nos titularnan di awe. Presidente di sindicato Topa ta papia cu ta tin fondonan poni pa renoba completamente e facilidad di dao, ma awo ta bisto cu esaki no a tuma luga. Y mas di shete aña a transcuri sin cu ningun control tecnico a tuma luga. Y tambe FCCA ta lansa nan campaña di Yabi den bo man. Y den internacional, Trump ta pasa ta pausa atakenan riba Iran mientras cu esfuerzonan diplomatico ta sigui. Y dos helicopter di bombero ta crash den otro cerca di Grecia. Tur esaki mas nos ta bai tin awe y naturalmente nos ta bai tin nos noticia educativo y awe como tur djaluna nos tin nos gota di paz cu Shanti asina keda cu nos mientras tanto cu nos ta cuminsa cu nos prome noticia. E retonan cu tin na departamento di dao, esta Directie Arbeid en Onderzoek, pa un temporada largo no ta marchando debidamente, segun presidente di sindicato Topa. E oficina no ta apto mas pa empleadonan di dao y for di 2019 e no ta coriendo mucho bon caba. Laga nos scucha su palabranan. Ma comprende te 2019 caba e situacion ta andando, anto cada biaha ta lapi aki, lapi ya, etc. Pa haci el mas recien na 2023, si mi no ta equiboca, No, riba insistencia di Topa, nos a pidi pa forma un comision pa atende ful e asunto. E minister den e den e aña ey, pues nan a forma e comision, nan a haci ful un onderzoek riba kico mester wordo haci. Aparentemente nan a traha ful un rapport, mi tin di bisa si, te awe nos no mira e rapport, pasobra anos no ta opdrachtgever. Anos a a insisti pa nan forma e comision, pero e opdrachtgever ta Land Aruba. Te men Land Aruba mi ta asumí ku a e rapòrt. A nos a puntra e e reunion ku nos ta tin resientemente ku ku minister, nos a pidi pa nos haya e un bista den e rapòrt wak kiko ta e konsehonan ku nan a duna, pero nan ta bezig ta bai laga nos haya mas informashon pronto. Pues nos ta pendiente pa e rapòrt, pasobra ta importante pa wak e rapòrt. Tabatin plaka destiná pa drecha ful e edifisio, pasobra nos no ta papiando di dao so, nos ta papiando di dao i dimas. Kiko ta pasa dor ku a tarda kuné, e plaka wòrdu destiná pa otro kaminda. Pues awor akinan e ta bèk na kunsamentu. I no opstante, no ta promé okashon ku e trahadónan ta. Bati alarma tokante ku e estado di edifisionan no ta ofresé garantia di salubridat mas pa e personal di dou. Pero pa nos bai bai un rato, e trahadónan a protestá, nos a manda karta, diferente karta pa minister tambe. Mi tin di bisa awor último nos ta kuminsá haña oido riba djele. Enkuanto e e sifranan, Mi, ami ta, mi ta kere sigur ku nan mester a hasié, pasobra en bèrdat ta tin basta hende ku klagtanan, kehonan riba nan salud, ku nan rosea no ta di kimamento di garganta, tin ku ta e uitslag riba nan kuero, pues tin diferente indikashon ku ta mustra ku tin algu. Pero en bèrdat yun hende no hasi nada, awor ke nan ta saka nan tur djilin, pero mi ta papiando di dau. Nos tin miembronan tambe di Dimas. Anos no a haya contesta cu nan ainda, pero anke tin informacion si cu nan a cuminsa tambe mobilisa. Pues nos ta pendiente un rato pa scucha kico nan ta bin cune. Cu berdad e edificio di dao Dimas no ta e unico edificionan. Na DPL tambe parce tabatin schemel. Awor actualmente tambe Tin indikashonnan, nos tin potretnan na unda ku tin schimmel tambe einan awor akinan. Pero no ta nan so, na kia tin, na OM tin, diferente departamentonan tin schimmel. Anto pa nos esei ta importante. Nos a pone énfasis awor aki na e último reunion ku minister ku nos kier pa e komishon wòrdu lantá bek, anto e bira un komishon permanente pa hasi òndersuk na diferente departamentonan. Pasobra en bèrdat tin konsekuensia, manera bo mes a menshoná, Mi ta kere bo ta referí na e tres polisnan ku a bira malu. Nos ta persistí riba djele, pa e komishon wòrdu lantá pa nan sigui ku e trabou ku nan ta hasiendo. I konforme deklarashonnan di Vilma Thijssen tambe di sindikato Topa, vários komunikashon eskrito a wòrdu dirigí na e titular di labor pa atendé e preokupashonnan rònt di e waf laboral di Dow. Laga nos skucha Vilma Thijssen di Sindikato Topa. No ta djawo nos ta bezig mandando karta pa minister pa sinta enkuanto di e problemátiko aki. Nos a kumsa eigenlijk fe 2019 i bo por bisa kasi tur biaha nos ta manda karta, manda karta, algun bes nos a sinta asta a tabata tin un temporada yega asina leu ku nos a saka e trahadónan for di e gebou Pasobra e gebou di Paardenbaaistraat tin tin schimmels. E tin basta problema, dus trahadónan di dao awor aki a sali, pero mene a nan mes ta bisa, nos ta saliendo di un lugá ku tin schimmels i nos ta bayendo un otro lugá ku ta yen mas problema. Paso si bo wak e lugar mene ami a skibi den mi karta ku bo manda pa minister, bo ta sakando e e personeel di einan hinkando nan den un bunker unda ku tin un ijsfabriek kual ku no por paso e koi ta masha gevaarlijk mes pa e parti ei so por okashoná un kandela so nan ta usa amonia ku diferente kímikonan i bo no por hinka trahadónan asina i ademas di esei e gebou no ta adekuá pa tantu hende asina aden i bo wak e nooduitgang menen ta bisa ku tur e hendenan aden E ta korekto? No, e no ta korekto. So ta un gang tin kon tur ta bai sali pareu i awor aki mene trahadornan mes a laga sa nan no por sera nan portanan di kantor pasobra e lugar ta vochtig i bo bai dos tres dia bin bek bo ta haya schemels riba e stulnan, schemels diferente kaminda hasta tabata tin lekage di e blafon unda ku nan a nos tin potret ku kos p'esei nos a bisa nos a sinta den reunion e siman aki. Segun Vilma Thijssen di Topa ya ta shete aña sin ku ningun inspekshon a wòrdu realisá riba e tereno di Dow. Tur atvertensianan ku a ser entregá na e minister enkargá te ku awo no a risibí ningun refleho di interes. Shete aña no tin inspekshon, p'esei anos ta bisa kon bo ta hinka trahadónan ei den, bo a hasi inspekshon, Ba wak si e lugá ta adekuado, ba fumigá e lugá, paso asta nan ta hayá no maskota i nan kakalaka ta kore tur kaminda, dus e lugá mester wòrdu fumigá tambe. E no ta gezond pa bo hinka trahadónan asina ei den nan. No ta esei so, bo ta wak schema, nan ta hayando, konfrontando diferente problemanan na e gebou. Anto Ainda bo por bisa no ta tur ta ede y e problema ta sinta cu nan ta bayendo eynan pero no tin lugar pa tur hende tampoco eynan. Cinco di augustus nos kier un contesta di minister. Nos a hasta pidi pa minister bay cana rond eynan y nos ta willing pa bay hunto cune pa e mes wak e gebouw. So prome cos cu nan a bisa nos si pero DPL tin shete aña den nunca nos a tende keho. Berdad nos no tende di DPL casi bo no ta tende nada. Pasobra e trahadónan ta insigur kiko ta bai pasa ku nan tambe, dus nan ta sintá den un kultura di miedu einan mene nos ta bisa. E trahadónan mes a kunsa kana nan paso, nan a tuma nan pasonan kaba, nan a kunsa kana, nan a manda diferente kartanan, por ehèmpel brandweer, DTI, e ombudsman, nan a manda karta tambe ombudsman, dus Nan a kunsa kana nan kaminda. Demas notisia, Direktor di Directie Natuur en Milieu, Gisbert Boekhout, ta apuntá ku e departamento a kondusí un evaluashon na e partinan nort, pabou i zùit di pais Aruba su lamannan. Gisbert Boekhout ta duna mas splikashon. Recuerdo e nos haci un diferencia entre beachnan parti pa nort e beachnan parti pa zuid parti pa bou. Dus e beachnan popular na unda e no solamente turistanan pero e hendenan local ta ta bay landa y e ta safe pa landa eynan. E parti pa nort generalmente e no ta safe pa landa en e pero e desperdicio e sushi ta bin na un otro forma tambe. E parti pa nort e ta bin di e lama ta bin cune en e ta bin di barco of di otro paisnan. E parti pa zuid e sushi Ta di nos mesun hendenan, e bishitantenan di beach. I e a menshona Tres Trapi. Tres Trapi algun tempu pasá e no tabata dje popular ei. I e dus e kantidat di hende ku ta bin i nan no ta bin djis pa wak e tortuganan, Nan ta bin pa pasa nan dia i nan ta bin ku nan desperdisio tambe por i en bes di hiba nan kas òf hiba nan òf tira nan den un barí di sushi tin biaha nan ta usa e barí di sushi pero e ta yen dimas e ta pasa over nos tin un asina yama sobre turismo over tourism. E tres trapi no ta no ta hende lokal so, pero juist e un kantidat grandi di turistanan ta nan ta bin. Promé ku binti binti tabatin basta barí di su akumulá. Durante covid nan a wòrdu eliminá pasobra nos no tabatin mas bishitante i dus esei einan nos tabatin un desaroyo ku e kantidat di barí di sushinan a bira ménos. Pero esei a pick up cu tempo atrobe. Pero e cantidad di turismo a pick up hopi mas. E sector turismo tambe a wòrdu sorprendí di e kantidat di turista ku ta bin. Ya nos mesun desaroyo, dus e invershon den den nos ekonomia ta trese tambe mas aktividat, mas hende. Aunke ku tin mas hende ta bira mas konsiente, pero tin hopi mas hende ku no ta komportá nan mes konsiderando naturalesa. Y siguiendo cu mas noticia, tanto oficina di postkantoor como Arubus ta instancianan cu no ta duna señalnan positivo di progreso, segun Magali Brito di sindicato SEPA. E ta aclara mas tocante e situacion cu e dos organismonan aki ta enfrentando. Laga nos scuche. Postkantoor mi tin cu bisa cu apesar cu e ta Of si nos ta kòrda, e ta un kompania ku nos a keda lucha kuné, lucha kuné, ku e trahadónan, etsetera. Mi tin ku bisa ku nos a yega na tòg na un kontrato kolektivo, di kual e ta pone tambe e responsabilidat den man di trahadónan pa ku nan futuro. Si den kaso di ta positivo i e ora einan nan tambe por mira kon nan ahustashonnan ta tuma lugá. Postkantoor tin diferente kambionan, e zonifikashon i manera ku servisionan ta wòrdu brindá awendia a yuda hopi i e trahadornan por bisa tòg ta bayendo hopi bon den e direkshon ku ku ta wòrdu definí pa e kompania. E tin su retonan, naturalmente, pasobra bo no ta sali for un institushon bastante difísil di un aña pa otro, pero e intenshon ta i ta riba kaminda p'esei. Nos tin e speransa ku pronto postkantoor ta sali afó ku manera ta bisa i por brinda mihor, hopi mas mihor servisio. Semper ta keda kere tras e servisio ku nan ta brinda, pero nan ku nan por sali ku hopi mas produkto i servisio pa asina nos tin un komunidat hopi mas satisfecho e servisio ku ta wòrdu brinda, pero tambe ku satisfecho i duna balor na e trabou Ku empleadonan di postkantoor ta brinda. Segun Magali Brito di sindikato SEPA, e situashon na Arubus ta mas serio ku postkantoor. El a bisa ku gobièrnu duna nan e palabra pa supsidio pero ainda no a kumpli ku e promesa. Na Arubus mi tin ku bisa si ta un situashon Hopi dificil, hopi lamentabel. Nos tin un gobierno cu ora cu el a sinta, el a haya un compromiso di e minister anterior Arends cu el a laga atras pa cu trahadornan di Arubus, na unda cu a keda y el a informa nos cu ya el a haci su evaluacion, e lo a compromete su mes di bay pone Fondonan disponibel pa asina yega na un solushon pa ku e trahadónan di Arubus. Esaki te dia djawe no a wòrdu hasi. Despues di e karta ei nos a tin dos tres karta di e minister aktual Dowers na unda e lo bisa ku e lo buska un solushon pa e debe grandi ku a wòrdu lagá atras òf ku tin di motibu di belasting etsetera, pues na departamento di impuesto. Nos ta komprendé ku ta tuma tempu debí na kambionan di lei etsetera. I no ta buskando konseho di Departamento di Asuntu Hurídiko pa yega na un solushon esei, tampoko no a sosodé te ainda. Práktikamente e trahadónan ki no ta kedando kla. Nos mester bisa sí ku un bon dunador di trabou ta tene kuenta ku negosiashon di un kontrato kolektivo. E último añanan kada biaha nan ta alarg'é netamente pa motibu ku no tin fondo. Di banda di Arubus nan ta bisa okey nos ta laga nos drenta den negosiashon. Pero bo ta drenta den un negosiashon i kual nan ta bisa bo ke bo tin tur rason pasobra hopi kos ta stanká pa durante hopi añanan. Segun Brito e responsabilidat di Gobièrnu di Aruba ta pa garantisá ku Arubus tin un struktura sólido i ku e trahadornan ta risibí e apoyo nesesario. El a señalá ku Arubus ta presta un servisio públiko pa gobièrnu i ku apesar di tin rekurso disponibel, Nan no ta destiná den sufisiente fondo pa fortalesé e empresa. I nos a mustra gobièrnu ku tende indirektamente e trahadónan aki ta hasi un servisio pa bo. Pues ta bo obligashon tambe pa pone fondonan disponibel i pa e un negosiashon kolektivo, pero tambe ta e ehèmpel na otro dunadornan di trabou Ku negosiashon pa un kontrato ku loke kondishonnan di trabou ta un derecho fundamental di trahadónan i nos no ta mira pakiko ta kita e derecho aki for di trahadónan di Arubus i no ta kòrda ku den temponan di pandemia. Nan tambe mester a entregá 12.6. E ora si bo kòrda ku nan tambe mester entregá, pero awor ki nan bo tin ku kòrda ku nan tambe tin derecho, bo no ta pone e fondonan disponibel. E ta un situashon hopi lamentabel, nos ta sinti un gobièrnu ku e tempu di oposishon tabata na banda di trahadónan, pero awor ki nan bo ta keda tambe trapa trahadónan i no tin solushon pa e trahadónan aki pa loke ta trata e kontrato di kolektivo, muy apesar ku entre sepa ku gerensia Tin di a nos a diskutí ful e kontrato i ta bisa bo, bo tin brosonnan, si nos haya e fondo nos lo bai ful di akuerdo ku boso i duna e trahadónan di Arubus ku lokual ku nan meresé. I demas notisia, Fundashon Kas pa Komunidat Arubiano, FCCA, a lansa e kampaña Yabi den bo man, kual ta un programa ku lo pone 20 kas nobo na benta, ku tereno i hipoteka inkluí. I ku inisiativa aki FCCA kier fasilitá e proseso pa mas famia por bira doño di nan kas kompletamente kla pa biba aden. Kidrick Beslik ta konta nos un tiki mas di esaki. Manera boso mes ta na altura den e tempunan aki, ta bira kada biaha mas difísil pa haña un kas na un preis rasonabel. Pa e motibo aki Fundashon Kas pa Komunidat Arubano ta anunsiá awe un tremendo inisiativa pa yuda esnan ku ta en buska di bira doño di nan mesun hogar i tereno. FCCA ta lansa awe su kampaña di hipoteka Yabi den bo man. Ku e kampaña aki FCCA ker hasi e proseso pa bira doño di un tereno i kas sin ningun prekupashon. Nos mes na FCCA ta regla tur kos ku tin di haber di ku e tereno i konstrukshon di e kas. Tur esaki lo wòrdu koordiná i reglá dor di e tremendo tim di FCCA pa skapa e kliente di tur e strès ku e proseso aki por trese kuné. E kasnan lo wòrdu entregá na e kliente ora e kas ta kompletamente kla. Pues FCCA lo entregá e kliente e yabi den su man, kla ku e por muda den ku su famia. Pa por kumpra un di e kasnan aki por apliká solamente online pa un hipoteka riba nos wèpsait www.fcca.com. E aplikashon online lo habri ofisialmente djaluna diesshete di ougùstùs pa nuebe or di mainta i ta terminá djaluna 31 di ougùstùs. E proseso di aplikashon lo wòrdu atendí segun e órden ku e drenta pa asina garantisá un proseso husto i transparente. I apesar di retonan grandi den sektor di bibienda, FCCA ta sigui ofresé e alternativanan pa personanan ku ta buska un kas na un preis pagabel. FCCA ta animá interesadonan pa apliká na tempu i pa mantené tur nan dokumentonan nesesario na òrdu pa fasilitá e proseso di evaluashon. Esei ta nifiká ku e promé ku apliká ta e promé pa wòrdu atendí. Pa apliká online di dia diesshete di ougùstùs, personanan interesá mester prepará e siguiente dokumentonan, Kopia di un prueba válido di identidat, sea ta sédula, pasport òf rijbewijs rubiano, Kopia di komprobante di entrada, si ta kobra pa luna ta e último dos payslipsnan, si ta pa kinsena kuatro último payslipsnan. Si den kaso e kliente ta kobra komishon, tronk, points òf tips, e seis último payslipsnan i si e kliente ta kobra semanal ta ocho último payslipsnan. Pa apliká pa un hipoteka na FCCA, e solisitante mester ta residente di Aruba. Pa bin na remarke pa un hipoteka ta depende di e persona su kapasidat finansiero i un resultado positivo di screening. FCCA ta sigui komprometé pa krea oportunidatnan pa famianan realisá di nan realisá nan soño di tin un kas i tereno propio. E kampaña Yabi den bo man ta un paso importante den e mishon di FCCA pa ofresé proyektonan di proyektonan di vivienda ku ta pagabel, di kalidat i ku ta kuadra ku nesesidatnan di nos komunidat. Komo un fundashon, FCCA ta reinvertí tur su ganashinan den proyekto di vivienda pa ku hür e pa hür na komunidat. Tabata Giedrick Bislick, Credit Provision Manager di FCCA. I tambe reuni ku Fundashon Protehá Abeha Aruba, FPAA, pa dialogá riba e importansia di protehá nos abehanan. I Joel Maduro di FPAA a enfatisá ku abehanan ta esensial pa nos ekosistema i produkshon di alimento i tambe ta hasi un yamada na komunidat pa protehá nan. Nos fundashon nos ta focus riba protekshon di abeha Pa nos por konsientisá e hendenan na Aruba tambe di e importansia di e abehanan. Wèl, e presentashon di awe a bai hopi nice. Mi por a kompartí hopi informashon di e abehanan, e importansia di e abehanan i tambe kon nos por hasi ku Aruba por bai riba un nivel ku nos ta focus riba e protekshon di nos abehanan. E importancia di e abehanan ta cu e abehanan ta polerisa mayoria matanan cu tin na isla di Aruba of matanan di fruta of berdura y tambe matanan cu bestianan ta come rond. E abehanan ta hopi importante pasobra nan ta mantene nos ecosistema den bon caminda. Kon nos por yuda e abehanan ta ku ora ku nos ta wak un abeha nos no ta bai pensa ku e abeha ta peligroso. Kon nos por hasi pa protehá nan ta yama un apikultor ku sa e trabou di abeha pa por bini anto reskatá e abehanan. Dus e ora ta prevení ku e abehanan ta wòrdu matá. Pa protehá e abehanan nos por no usa hopi pestisida riba e flornan. Sí, pero riba e e otro parti di e matanan, pero no riba e flornan. I tambe no mata e abehanan, i tambe nos por yuda pa alimentá nan ku matanan di flor i tambe ku awa. Wèl, mi ta mi ta wak ku e ta ta hopi interesá den e tópiko di abeha, pasobra por ta no tabata sa muchu informashon di abeha. Dus esei ta sigurá mi ku mas den futuro Nos por traha ku e abehanan riba e isla di Aruba ku a focus riba e protekshon di abehanan. I kier recorda bo cu djaweps awo tin Auto Nights na Garage Central Aruba caminda cu e team di CMB lo ta disponibel pa guia bo den nan opcionnan di financiamento y yuda bo haci un pre-aplicacion mes ora. Y tambe New India ta duna un update importante pa nos tur cu entrante awe djaluna tres di augustus Nan ta ofresé servisio na kliente di djaluna pa djabièrnè for di ocho ri mainta te ku kuator di atardi non-stop. I tambe kòrdando bo ku Cuts and Curve tin nan Run and Walk dia kuatro di òktober, inskripshonnan ta habrí pa bo por hasi esaki. I Subway awor aki a introdusí un pan nobo, esaki ta spesialmente pa esunnan ku ta gusta pika, e spicy loversnan. Nan tin awor aki e Ghost Pepper Bread. Asina mes, e Ghost Pepper Spicy Chicken bo ta haña òf tambe e Ghost Pepper Spicy Steak. Dus esunnan ku ta gusta pika, bo bai na Subway awor aki bo ta haña e pan di e Ghost Pepper Bread. I tambe Optica Moderna ku a haña diferente brilnan nobo, spesialmente di e marka Ferragamo Eyewear ta optenibel einan. I Seitar ku awor aki tin un tremendo anunsio kaminda ku nan tin e Kobe True Wireless Earbuds optenibel na Seitar Pa solamente 31 florin. Oyentenan nos ta bai un break y esnan cu ta mira nos tambe ariba nos social media riba nos livestream. Pero ora nos bin bek nos lo continua cu noticianan internacional entre otro cu dos helicopter di bombero ta crash den otro cerca di Athena, Grecia. Keda cu nos. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Ai TV Subway, fun night and day. Ai TV Subway, fresh every day. Ai TV Subway, fun night and day. Ai TV Subway, mi Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. Awoki na Subway, fresh every day. Ai tin mi Subway, mi Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Pa esun ku ta buska e mihó den botox i fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan Ciencia y arte ta uni. Nos no ta djis aplica un tratamento, nos ta scucha, educa y crea un plan personal pa resultado natural. Cu Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, cu mas di un decada di experiencia internacional na servicio di bo confiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo consulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autenticidad. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista merece e miho vision. Bishita Optica Moderna Aruba y combina estilo y precision. Sea bo ta buscando e ultimo coleccion di marca pa un look moderno of lens di alto calidad pa bo bida activo, nan ta ei pa bo. For di examen di bista completo te nos seleccion increibel di bril di solo y contact lens. Nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishitá Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. I nos ta bek laga nos kontinuá ku nos notisianan internashonal kaminda ku Trump ta pausa e atakenan riba Iran miéntras ku esfuersonan diplomátiko ta sigui. Presidente Donald Trump a pone un pausa riba atakenan militar planeá riba Iran, bisando ku e aliadonan di Medio Oriente a yega un akuerdo potensial pa aliviá e konflikto i restaurá navegashon atraves di e pasada di Hormuz. Iran, sinembargo, ta nenga ku a yega na kualkier akuerdo òf kombersashonnan direkto ku Merka, I aunke segun informe e negosiashonnan ku Oman riba e akseso marítimo ta den su fase final. Apesar di esfuersonan diplomátiko, e tenshonnan regional ta keda haltu. Osama bin Jabir joins us in the studio right here in Doha. Now, we've been here before, haven't we? I mean, we had Paddy just now talk about at least six times that Donald Trump, and I mean at least six times that Donald Trump has cancelled airstrikes because a deal was imminent. Well, I was in Islamabad where he was going to send his vice president once again, who was going to be on board Air Force Two and reach there for the second round of talks. It never happened. But what is different this time around is that this is happening on the or just a day after President Trump announced that he is going to carry out a massive strike. And after that, there was a, a flurry of phone calls that happened. And the most important one of those was the conversation that he had with the Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman, who essentially gave him a united front from the GCC countries about how the unintended consequences of this war are going to be different. And that is why, if you look at the sequence of events, what has happened, Araghchi talking to the Pakistani army chief, talking to the Saudi foreign minister, talking to the Iraqi foreign minister, and then President Trump announcing that there is going to be dialogue that is going to take place on Monday. Now, we know that this is not going to be face to face conversations between the Americans and the Iranians. There are going to be intermediaries who are going to be in the middle. We're hearing from our sources that the Pakistani Interior Minister and especially the, the Qataris are going to be sending emissaries so that this could take place as soon as possible. And the Iranians seem to now have the edge over they are able to predict that whenever Donald Trump says that he is going to act, he really doesn't. Okay, so we have that, but of course it is really all about the Strait of Hormuz, which is the strategic lever that they really that really emphasizes the asymmetry of this conflict, as it were, here as well. And they've been trying to do a deal, Tehran and Muscat here, but Tehran really wants to have full control of the strait ultimately. Well, in the war of attrition, this is the battle for control. Strait of Hormuz is the place where Iran is not going to budge about having control. They have been flexible, as we've heard from sources with the Omanis, about the toll fees, about the various routes. The bottom line being that they need to be told every single time a ship enters or exits. We're not. where we were 48 hours ago, where the Omanis had sent a proposal about 50-50 and the Iranians rejected it. But it appears that what we're hearing, that there's a proposal in the making where the Iranians will control the entry point of the Strait of Hormuz and the Omanis could have say over the exit point, and that would be the southern route. But even still, the Iranians would need to be taken into confidence. With that, it's not going to be a solution that's probably going to fly with the Americans. But we know that there is frantic diplomacy which is taking place because the option the other option on the table is just devastating. The Iranians have announced all the list of targets if they come under attack, if their infrastructure is attacked, how they are going to pummel the Gulf as they've been doing so in the past. So it appears that, sense is prevailing. But as you said, we've been here so many times. We're on a Donald Trump pendulum of war and peace. And let's not forget that pendulum, it normally revolves around the weekend, doesn't it? Absolutely. It is Monday morning. Markets are going to close and they're going to see this. You're already seeing some results on the Asian markets. You're seeing the impact on oil. So that is all taken into account. But the region is insisting the Strait of Hormuz needs to open at whatever cost. It needs to go up because the economies of this region and the global energy market cannot sustain for this being closed for that long. Y den un update di un noticia recien, miles di migrante ta keda pega na Ceuta. Casi 60 mil migrante a cruza for di Marocco pa Ceuta siman pasa, loke a pone cu Spaña a reforsa su frontera. Lamentablemente, 72 persona a perde nan bida den e pasada caotico aki. Mientras, cu mayoria di migrante na Marocano a wordo manda back, miles di otro nan procedente di Sudan, Argelia, Egipto, Mali, Senegal y Somalia a keda pega na Ceuta sin caminda pa bay. Ceuta, su centro di recepcion ta yen, lagando hopi hende durmiendo pafo riba beach y riba baranca nan cu tiki cuminda, nada di awa, ni informacion tocante nan destino. E situacion a provoca preocupacion na Europa, unda 22 lider di Union Europeo a convoca un reunion di crisis. Laga nos mira e imagen. Exhausted migrants collapse on the beach after swimming to the Spanish enclave of Ceuta from Morocco on Saturday. According to Spanish authorities, about 50,000 people had crossed into Ceuta by land and sea from Thursday, an unprecedented surge at one of the European Union's only land borders with Africa. Spain says more than 48,000 of them have since returned to Morocco. On Saturday, a large group was seen being escorted back by security forces. Officials say at least 67 bodies have been recovered on the Spanish side. Some drowned, others crushed while trying to climb the breakwater and border fence. I prefer to die here than to go my back to go back. Mujahid Ahmed said he has been on the move since conflict erupted in his home country of Sudan. One day when I was watching the media, I saw that people, they are coming by thousand to border. So I say, oh, let's try. I am not a Moroccan. If they should return me, they should return me to my country. And this is this situation. Can you return the people to the countries that which is having a conflict or crisis war? We are human. Migrants told Reuters they had initially been drawn by viral social media videos and messages from friends suggesting that the heavily guarded border could be breached. Many, including Moroccan waiter Yassine Icho, said hunger, exhaustion, and hostility from locals had crushed their hopes of a new life in Europe. لا ما كاينش حلم نمشي ل He says he spent a day without food because all the shops and markets were closed. Spain said migrant crossings into Ceuta stopped overnight as police began installing a more than 1,500 foot floating barrier. The head of Ceuta's local government, Juan Jesus Vivas, says the atmosphere remains tense. Ceuta no ha logrado la normalidad. Ceuta has not returned to normal. We are not in a state of normalcy. There are still several thousand people in Ceuta who must be returned. Retornadas y que todavía en Ceuta And the atmosphere among the population of Ceuta remains marked by unease and concern. Ceuta marcado por la inquietud y por la preocupación. The mass crossing prompted alarm across the European Union, and 22 member states wrote a letter asking for coordinated action to protect external borders and other measures. Ireland, which holds the rotating EU presidency, said it had called an emergency video conference meeting of the bloc's interior ministers to discuss the crisis on Tuesday. Y demas noticia, dos helicopter ta crash den otro na Atenas, Grecia. Esaki tabata ayera caminda dos helicopter cu ta carga awa di bombero di Grecia a dal den otro mientras nan tabata bringando un candela di mondi, asina matando dos miembro di tripulacion y dos sobrebibiente. Candelanan di mondi a forsa evacuacion na Porto Germeno y Agios Nectarios, caminda polis griego a bay porta pa porta urgiendo e residentenan pa nan sali, pa nan huy. E candelanan a devasta mas di 12,000 hectar te cu awor. Laga nos mira e imagennan. Two people have died after two helicopters collided mid-air in Greece while responding to wildfires burning in the west of the country. They were part of the emergency effort to prevent flames around the coastal village of Porto Yamino from spreading to the western outskirts of the capital, Athens. Now, the choppers came down in the Prashatha area with the Danish pilot and the Greek fire service liaison officer on board, one of them dying in the crash. The British pilot and a Greek member on the other helicopter survived and they're now in hospital. Sarah Rainsford has our top story tonight. They were sent to battle the wildfire down below. Two helicopters working west of Athens when one veered towards the other and they collided. Rescuers rushed to the crash site where one helicopter had plunged to the ground, but its two crew were killed. In the other, a British pilot made an emergency landing and he and a Greek colleague survived. Greece is now gripped by wildfires. There is a history of them here, but this time fierce winds, at times gale force, are making things worse. They are fanning the flames, and they're also making it dangerous for the aircraft that drop water from above. It's not clear yet whether wind was a factor in this crash. Bell helicopters, like the ones that collided, have been grounded for now during an investigation. But just hours earlier, the Prime Minister himself had highlighted the risk of flying. He's now expressed his sorrow for a tragic accident that cost the lives of two frontline firefighters in highly adverse conditions. He said Greeks were filled with grief. On the coast, Porto Gemeno and other villages were evacuated on Friday by police going house to house, calling for anyone still left, rescuing their animals. This volunteer fireman describes how the flames spread extremely fast. He says it was like Dante's Inferno. Hundreds of firefighters have been deployed trying to stop these flames scaling the mountains and heading for Athens. There are fires in Crete to contend with too, and on Kefalonia and other islands popular with tourists. The wind has dropped a little, but it is still complicating this battle, and the Prime Minister is warning of extremely difficult days ahead. Sarah Rainsford, BBC News. E candela di mondinan aki no ta solamente einan, nan ta candelanan extremo y nan ta sigui na diferente parti di mundo. Na Merca tambe tin diferente estado entre otro Washington, Idaho, Montana y Oregon ta bringando un cantidad di candelanan feroz. Y mas di 2000 hectar a kima den e area di Spokane, unda por lo menos 600 structura lo a wordo destrui memey di condicionnan peligroso. Laga nos mira e imagennan. Devastation in the Northwest as three massive wildfires rage near Spokane, Washington. They came on fast and furious, and for hundreds, it's too late. Their homes have already been destroyed. Crews continue to battle at this hour to try and keep the destruction from spreading. There is a state of emergency, and Chris Van Cleve is there in Spokane for us. Chris, good morning. What do you see? Well, good morning. This is the reality that hundreds of people here in the Spokane area are waking up to. Their homes are gone. The latest estimate we have heard at least 640 structures burned, but that number is likely much higher. These fires were fueled by hot temperatures and high winds. They came on so fast, many people say they only had time to grab a few things and escape with their lives. Dangerous wildfires are tearing through neighborhoods around Spokane, Washington, leaving burnt out homes and cars, some still on fire. Tens of thousands are under evacuation orders as three large wildfires scorch more than 7,000 acres. The wind was so fast, it just blew through so quickly. Joe Van Kara's family rushed to dig a fire line to protect his home during the height of the blaze. So far, at least nine of his neighbors have lost theirs. Everything around here is burnt until you get to this three foot fire break they dug. It bought time and it saved the houses. One of Van Kara's best friends lived next door. Now, that home is nothing but ashes. It just saddens me greatly. They were devastated today. Strong winds gusting over 30 miles per hour, dry brush, and low humidity are fueling growing wildfires across multiple states. In southern Utah, the Widemouth 2 wildfire tripled in size in less than a day, burning more than 36,000 acres. On Sunday, the U.S. Forest Service described the growth as catastrophic and said it was too dangerous to put firefighters on the front lines of the expanding inferno. Firefighters here in the Spokane area are going to get a break from those windy conditions that were spreading the fires out here. It's going to be hot. The smoke, the air quality is a problem, but much better situation when it comes to trying to get containment on some of these fires. Y demas noticia, crisis di biblioteca na Buenos Aires. Argentina tin planea pa revoca su ley di prijs fiho di buki, cu ta na vigor for di 2001, cual lo permiti bendedornan pa fiha nan mesun prijsnan, en bes cu esaki ta wordo dicidi pa e publicadornan. Criticonan ta adverti cu e cambio por pone presion riba biblioteca independiente na Buenos Aires, un ciudad cu ta wordo describi manera esun cu e densidad di biblioteca mas halto na mundo, mientras ta favorece cadenanan grandi y plataformanan online. This is the most iconic bookstore in Buenos Aires, once a theater and a cinema. It is now a symbol of this city's literary culture. But now the way books are sold here could soon change. For decades, Argentina's government has protected the price of books from the full force of the market. The price of a book was the same whether you bought it online, on a neighborhood bookstore, or in a major retail chain. But now the government of Javier Milei wants to change that and repeal a law arguing that competition should determine book prices. The government is seeking to repeal Argentina's fixed book price law, which has been in place since 2001. Under the current law, the publisher sets the price of a new book as part of an agreement. What the government is proposing now is for each retailer to set its own price. Pero claro. People like Liliana Martinez are concerned. It means that bigger chains will benefit because they can get big discounts while the others can't. This will mean that big chains will have better prices. Even smaller editorial houses would be affected. Since taking office, far right President Javier Milei has implemented a sweeping agenda to deregulate Argentina's economy, eliminating controls across multiple sectors. Now, books are next. Buenos Aires is often described as a city that has the highest density of bookstores in the world, but critics warn that repealing that law could threaten that identity, leaving independent bookstores unable to compete on price and forcing some out of business. Countries like France, Germany, and Spain have long had fixed price systems to protect small bookstores and encourage a diverse publishing market. Sebastián Vera opened this bookstore 9 years ago. He says they're getting ready for what the change will bring, like creating reading clubs and personalized services. Yo entiendo que es una ley que I think what they're doing is opening the way for Amazon and other companies, groups that are outside our industry, big retailers. And that won't reduce prices. What they'll do is eliminate the competition and then they set the prices they want. Milei's Argentina is opening its economy to the forces of the market. Supporters say it will benefit consumers. Critics warn the impact will reshape the country's cultural life. Esei ta tur pa nos noticianan internacional y laga nos comparti cu boso nos noticia educativo di dia awe titula Con profundidad y retonan ta tene nos celebro saludabel. Enbolbí den profundidad mental y retonan compleho ta tene e celebro saludabel dor di stimula neuroplasticidad, construi reserva cognitivo y forma trayectonan neural fuerte. E ehercicio mental aki ta proteha contra decadencia cognitivo y ta mantene e mente skerpi segun cu nos ta enbehece. Awo, con profundidad y retonan ta yuda nos? Ta yuda cu e neuroplasticidad. Ataca tareanan profundo y dificil ta forsa cu bo celnan di celebro pa adapta, crece y conecta conexionnan nobo. Tambe ta yuda nos cu reserva reserva cognitivo. Mas un hende siña, mas resiliente su celebro ta bira pa e efectonan di envehecimiento y stress. Tambe ta yuda nos cu e novedad versus rutina. Haciendo puzzelnan conoci ta activa solamente circuitonan bieu, mientras cu siñamento profundo ta rekeri soluciona problemanan compleho nobo cu ta stimula funcion general. Ata aki algun manera simpel cu mi ta comparti cu boso pa practica diariamente. Uno. Siña abilidadnan nobo. Scoge un hobby compleho manera un idioma stranhero, un instrument of arte avansa. Dos. Lesa profundamente. Bai mas leu ku djis lesa superfisialmente dor di studia bukinan, por ehèmpel non-fiction, estudionan kompliká òf literatura desafiante manera filosofia. Tres, Evitá e autopilot. Hunga weganan di strategia òf solushoná problemanan kompleho di vários tipo en bes di, por ehèmpel, scroll pasivamente riba bo telefon. Dus den konklushon, challengenan di bida i pensamentonan mas profundo ta mantené bo selebro saludabel. Kada bes ku bo siña algu nobo, eksplorá un idea difísil òf sali for di bo zona di komodidat mental, bo ta fortalesé bo mente pa futuro. Meskos ku e kurpa ta krese bira mas fuerte atrabes di exercise, e selebro tambe ta prosperá ora e ta kontinuamente desafiá, kurioso i habrí pa siña. Di manera semper bon djaluna nos ta deseá boso un bon komienso di siman i di manera aki nos ta hasié dor di kompartí ku bosonan nos gota di pas i awe nos tin Shanti live ku nos den studio. Danki Shanti pa por ta ei ku nos. Felis mèrdia. Felis mèrdia Jenny-Rey, kontento di por ta ei atrobe ku e gota pa e siman. Asina mes. Sí, mi ta kuminsá ku bisa e si bo outo ta kore mas lihé, Bo ta djis bai mas kaminda. Awendia bo tin e dryer slash wasmachine. Bo ta djis bai hasi mas kos den kas. Awendia AI por traha un report pa bo den un rato, bo ta djis bai produsi mas report. Ke men nos tempo liber no nesesariamente a aumenta. Dus teknologia, e avanse teknologiko a liberá hopi kos di nos lomba, foral e kosnan laboral. Pero di otro banda bo ta wak tòg tin un oumento di e e ansiedat. Anto esei nan ta yama eigenlik e efficiency paradox. Ke men e tempu ku nos gana nos no ta us'é, nos ta djis bai traha mas. Mi ta kòrda ora mi a pone mi drip system den kurá, ami no ta kòrda mi a sinta bou pali mata ku mi te wak e mata krese. Ma djis bai hasi mas kos. Anto esei nos ta wak, no? Bo ta kòrda ántes e wasmachine bo mester a para pone paña den e wasmachine. Awendia ta kla den un rato nos ta djis bai hasi mas kos. Anto esei ta algu humano, algu natural. Ku e tempu liber ta ménos. Pasobra asta ku e teknologia ku a avansá, mayoria hende ta raportá ku nan tin ménos tempu liber. Anto esei ta bin dor di e paradox, e efficiency paradox. Anto huntu ku e information overload, e instant messaging, ki ta pasa? Nos efisiensia eigenlijk ta bira mas demanda i mas ekspektativa ku nos ta bai, ya, sinti ku nos no por manehá tur kos. Ke men bo ta wak ku tin un gap entre e avanse teknológiko i kuantu nos selebro por manehá. Tin algun eksperto di selebro ta tin e ponensia ku nos selebro ainda mester avansá pa topa ku e demanda ei. Pero ami tin un otro punto di bista paso nos selebro eigenlijk no ta un race car. Nos selebro eigenlijk ta mas manera un space ship. E ta traha pa kosnan mas kompleho, mas profundo, anto ta hopi mas poderoso i kompleho ku nos ta rekonosé i por imaginá. Por ehèmpel, e e kapasidat pa pa pensa, pa reflehá, pa problem solve, esei ta bin den e neofrontal cortex, loke a wòrdu menshoná awor ei, ku ta eigentlik djis kuatro pa sinku por siento so di e selebro. I e ta un kapa fini di bintisinko milimeter. Algo asina poderoso, wak kon hopi nos por hasi ku esei so kaba. I, por ehèmpel, awendia bo drenta un dje outonan nobo awendia, bo mester lesa e manual, pasobra un outo por hasi tantu kos, si bo djis yega pusha boton bai, bo no ta saka tur e e eksperensia i potenshal dje outo, i meskos ku nos selebro. Por ehèmpel, nos tur sa di brain waves, no? Ora nos ta drumí, e delta brain wave ta aktif. Ora nos ta lantá, manera awor, trahando den nos dia di tur dia, e beta brain wave ta aktif. Anto e brain wavenan aki nos ta eksperensiá nan en general 20 pa 30 por siento durante nos dia kada un di nan. Pero tin un gamma brain wave ku ta hopi raro, nos no ta skucha hopi di dje. I e brainwave ei ta nos ta eksperensia ménos ku 5% di nos dia. Anto kiko ta ora nos ta den e gamma brainwave ei ku ta un brainwave hopi hopi lihé i den research nan ta wak ku mas tantu hende ku a meditá hopi den nan bida ta eksperensiá e estado ei. Ora e brainwave aki ta aktif bo ta den un hyperfocus. Bo bo profundidat di bo focus ta hopi dip i tambe bo nivel di klaridat. Esaki ta e nivel tambe unda bo ta haya intuishon, insights, pero tambe bo por memorisá kosnan hopi kompleho. I tambe den e estado aki ora bo sinti kompashon profundo i empatia, tambe e gamma brainwavenan ta aktivá. I tambe ora un hende sinti e loke nan ta bisa yama e unified experience, ku bo ta sinti ku bo ta interkonektá ku tur kos, esei ta den e gamma brainwave. Awor di mes bo por aktiv'é ku meditashon, pero tambe kome saludabel, exercise, pero ta djis pa ilustrá ku nos tin hopi kos ainda pa deskubrí di nos selebro. Anto ora nos ta biba hopi lihé, anto focus hopi riba informashon ku nos ta nos ta falta eksperensia ei di para keto i profundisá den nos mes. Ke men e reto no ta ègt, por ehèmpel, manehá e avanse teknológiko, pero manehá nos selebro. Kon nos por usa nos selebro huntu ku e teknologia na un manera favorabel ku nos por krese i bai dilanti. Wow. Yes. I mi tin un poema ku mi a skibi tokante esaki pa nos por siña biba mas. Mas profundo, mas propósito. E ta asina. Para keto. Biaha bai na e horizonte di bo mente. Deskubrí bo sentínan skondí. Lanta e selebro drumí. Habri bo halanan humano i bula liber i ku direkshon. I sinti ku bo ta parti di un gran kreashon. Danki pa tin mi awe i pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Danki Shanti. Semper nos ta siña algo nobo. Pa nos semper ta e momento dushi i agradabel ku nos por tin bo hunto ku nos pa nos por kompartí algo profundo. Manera bo a hasi awe. Mi ta gusta masha hopi. Danki Shanti. Ku hopi amor Janely. Danki pa tin mi. Asina mes. Oyentenan y esnan cu ta mira nos ariba live stream, esey tabata Shanti, manera semper tur djaluna nos tin Shanti aki den live cu nos pa comparti cu boso e gota di pas di e siman, pero naturalmente tur dia nos ta comparti nos noticia positivo y educativo cu bosonan. Recordando bo por ultimo, corda cu Subway tin awor aki e new Ghost Pepper Bread with Ghost Pepper Spicy Chicken of e Ghost Pepper Spicy Steak. Y tambe coffee break na final di Caya Grandi cu nan tin diferente hapjes y tambe e coffee cu nan mes ta roski nan na Aruba. Amei Clinic tambe, cu bo por subi riba Instagram y busca Amei Clinic pa asina bo por haci bo cita. Nan no ta solamente specialisa den loke ta trata fillers y botox, pero nan ta educa bo tocante e tema aki pa asina si bo kier haya sa mas informacion sea pa beyesa, estetica of pa bo salud. New India Assurance ta informá bo ku entrante awe djaluna en adelante nan ta habrí for di ocho ri mainta te ku kuater di atardi non-stop pa tur kliente, pa tur servisio. I tambe djaweps awo tin Auto Nights na Garage Central Aruba, kaminda ku CMB ta bai ta presente for di seis or te ku nuebe or di anochi, pa asina bo por apliká si bo ta interesá pa bo por haña e auto nobo ei pa e aña aki. Bo mester tin disponibel bo ID of bo rijbewijs válido. Dos payslip, si ta kinsena cuatro payslip, carta di dunador di trabou y tambe bo carta di di registro civil son di cinco florin of recibo di servicio publico. Y nan ta warda bo eynan djaweps awo for di seis or te cu nuebe or na Garage Central. Y tambe Cuts and Curve cu nan Run and Walk dia cuatro di october. Inscripcionnan ya caba ta habri pa bo por participa. Oyentenan masha masha danki pa por tabata cu nos un bes mas awe riba un dushi djaluna. Nos lo ta e bek mayan djamars pa mas noticia pa comparti cu boso. Cu desde trai control y producer Karina Wever, ami ta Jenny Rey-Dirks. Te mayan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda Tur hende por disfrutá huntu, hari i traha rekuerdonan nobo. Subi iamigo dòt kòm i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas! Esaki ta Jenny Rey. Komo un kliente di New India Assurance, e semper ta sigurá i protehá riba kaminda. Jenny Rey, promé ku bo subi outo, kòrda algun tips pa ta safe riba kaminda. Ok, bisa mi lihé si boso mi tin ku bai studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridat. Klik! Safety first, danki! Tip number dos, Zorg pa tur bo dokumentonan ta na òrdu. Ok! Seguro, rijbewijs i keuringskaart. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke kamindanan ki bo nunka no sa. Tip number cuatro, No text y drive! Sigur cu si. E mensahe por warda. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djesabra ocho di augustus di dies ora di mainta te cu tres ora di atardi cu hopi actividad manera carrousel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan y hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons y ta completamente gratis. Djesabra ocho di augustus bin disfruta cu henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seita, yeah, yeah. Ahí ta nuestra isla. kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishitá cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion.